Wiki atu, wiki mai, ah, kei konei tonu ngā hapa e te tuahine. Nau mai te hapa nā, nau mai hoki mai ki tēnei pae, ā, koinei te wāhanga uaua rawa atu, bro. Ahakoa ngā kōrero tōrangapū, ngā mepehe, te mahi i ngā mea mō te taiao, bloody hapas. Nā, i tērā atu wiki, i āhua pai ā, mātou, erangi i tēnei wiki kua hoki mai e te tuahine ngā hapa. Kua ara anō ngā hapa. Hei wānanga mā tātou. I tērā wiki i te kōrero māua ki a Elijah, nā, koinei tētahi o ngā hapa, i au e hoki mai ana ki Rotorua atu i Whanganui. Nā, ko te whakatikahanga. Āe, ko te aronga. Ah. Nā reira, i au e hoki mai ana i Whanganui ki Rotorua. Ki Rotorua. Āe. Āe, āe. Nā reira. I te mea i Rotorua tātou e kōrero ana. Kia ora. Nā reira, i hoki mai i Wanganui ki Rotorua, i Whanganui ki Rotorua. Kei te kite au i te, i te hapa i roto i tēnei pai kē kia tīmata i Whanganui, Ai. ko te, koira te ara, ne? Ai. I au e hoki mai ana i Whanganui ki Rotorua. Mm. Ahua reverse ahau i, i, te, i, i te kōrero, ne? Ai. Nō reira. Nāu tēnei hapa. Nāku. I te kōrero ahau ki a Elijah mō te um, Um, maha o ana tohu. billboards. Ai. Nā, rā, nā, i, i, a, i a mātou e hoki mai ana um, i Whanganui ki Rotorua, uh, i te manu kōrero, ka kite ahau i te, i te tini o ngā billboards. Ka whakaaro ai, oh, kātahi te Māori whai rawa ko tēnei. And, uh, ko tā Elijah, koira te take i wikitōria ai ia. Ai, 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 ai. Nō reira, uh, mēnā kei te pīrangi koe ki uh, kuhu ki roto i ngā tōrangapū um, kau, kaikaunihera, Central politics, local politics, billboards e hoa. Ai. Muia te whenua, muia te taiao. Well, i ki ia, i tae atu ia ki tētahi wāhi kāore anō ia i tae atu ai, ki te whakatū i tētahi billboard, me taku mīharo, oh, tēnā koe. I, He kanohi kitea. Ai, i, i tae atu koe ki ngā wāhi katoa o tō whaitua. Ai, tino, tino mīharo, tino mīharo, mīharo hoki, mātaki koe i tērā wāhanga, tēnā koe. Uh, hapa tuarua, e pīrangi ana au kia mihi ki a koe, ki te mihi ki a koe. Ai. Koira te hapa. So, Kite versus kia. Hea te whakamāramatanga? Noho ai te kite i te taha o te tū mahi whiti, noho kē ai te kia i te taha o te tū hāngū. Nō reira, e pirangi ana au ki te mihi ki a koe, e pirangi ana au kia, kia mihia koe. Mārama ana koe ki ēnei, bro? Kao, kore, kāore i te paku mārama. Nā, nā wai tēnei? Te... Taku mōhio. Ahau pea? Kua wātea koe ki te kī a Kerema, kāore ia i konei ki te... Ai, nō Kereama te te whakahē i a koe. Nō so, Kereama. Kia kaha, bro. Nā Kereama te kōrero. Tika, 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 tika. Ā, mea tuatoru, ā, i te rere ērā whakapae mō te āhua o te noho o ngā iwi nei. Nāku anō tēnei. Nōku. Nō Kereama. Ka Nō, rere nō, konei. nō, nō Kereama tēnei hapa. Nā Kereama ēnei kōrero. Alright. Ā, i rere ērā whakapae mō te āhua o te noho a ngā iwi. He mahi te noho. Kia ora. Ah! I, i runga i taua whakaaro, anei tētahi pātai, ki a kōrua tahi pea. Ai. Engari, um, kaimahi, ā-o rānei? Ā, i, i wānanga mātou i tēnei mō te āhuatanga ki um, noho hei pirimia me ngā rōpū. Mēnā i pirimia koe, nā, katoa o rōpū kua ā, i te mea. Ko āu kaimahi ērā, ai. ngā kaimahi a te pirimia. Engari ko Na- ngā nā te kaimahi mea- o tana tari, Ai. i te mea he wāhanga Ai. o te tari. Nō reira, mēnā e kōrero ana mō ō kaimahi, Ā, katoa rātou. Nō te mea ko koe te tihi o te maunga. Engari, anei au e... Kao, kei te noho ki raro i tō maru me tō manaakitanga. Mōhio au ki te ture me te wairua tērā. Engari, anei au, he Māori ake te whakaaro mēnā anei au e noho hei kai, oh, hei mana hautū, kei te whai au i ngā, nā aku kaimahi e whakahaumaru i ahau. Kei runga ake rātou i ahau. Kei te whai au i a rātou um, tauira. Nō reira... O ko koutou katoa he kaimahi mā te iwi. Kia ora, tika, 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 pai tērā, pai tērā, whakaaro. Bro, um, tupu koe me te reo Māori? Āhua. Āhua, i, i tae atu au ki Western Heights, Ai. kei reira tētahi um, reo rumaki. Ai. Uh, engari kāore au i paku rata ki te ako i te reo. Mm -hmm. I kōrero au, i, taku nei whakaaro, i kōrero au i te reo. Ai. Engari i te wā i wehe au i te kura, i, i whakatau, i noho pai me te whakaaro, oh, ko wātea au ki te kōrero te reo Pākehā ināianei, haere au ki ngā wāhi katoa me te kōrero te Pākehā. I au e, e mahi ana i waku mahi taiao, i kite au i ngā kura kei roto i tō tātou reo. Ai. Nā konā i hoki au ki te ako i te reo. Kia ora. Kei te ako tonu au, nō reira kāore au i te kī, you know, i a kōrua e kōrero ana mō te wetereo, anei au ki, oof, a, o, i, ki, Ai. Ana, niho kei- katoa te taniwha. Ai, ai. Kei te kōrero Māori koe ki āu nā tamariki, nē? Ai. He aha te, he aha ētahi o ngā rautaki, ō kupu One step āwhina ahead. rānei? Koirā anake. Um, ka ngana a māua ko Kahurangi ki te kōrero reo Māori, mm -hmm. uh, ki a māua tahi, engari he ngāwari ki te kōrero ki te, te tamaiti ki roto i te reo. Um, he wā tōna i kaha i mate māua ki te ako i ngā kupu mō ngā moko nui, moko weriweri, ngā ngāngara. Ngā kiriata katoa, ērā mea katoa, ai, ai, ai. Uh, engari nāwai, nāwai, kāore kore ka tae atu ki tētahi wāhanga o te reo kāore anō au kia whakakī i taua kete nō reira, taihoa kia kite. He kaiwhakaaweawe te Māori. Well, taihoa hoki atu tātou. I runga i a TikTok me IG. Ko, ko, ko kōrua tētahi o ngā mea i whakaaweawe, i whakatauira mm -hmm. me pēhea tēnei waka e haere. Nō reira, um, ka mihi mai ētahi ki a māua ko Kahurangi me te, te kōrero reo Māori ki ngā tangari, tamariki, ka tere whakautu māua ki a rātou, eh, kei te whai mā, ko mātou kē te, um, te hiku o te waka, mm. kei reira kē ētahi kua para kē i te huarahi. Pai, i, i pērā hoki aku kōrero i te wā i pātai mai, ka mea atu, oh, no, no, ko Leo mā, ko mahi kē rātou i ēnei mahi te whai noa iho ahau i a rātou. Ā, nā, nā, e tino pai, nā, kia hoki anō ki te TikTok. Sorry. kia hoki anō. Hei te pīrangi o te kōrero pai mōu. Kei te karo ia. Kāore i te karo, engari nā Te Aorere Pēwhairangi te whakatauākī, me noho hei tauira kia tū hei tauira. He wā tōna ko koe te tauira e ako ana, ināianei ko koe te tauira hei whai mai te hunga pēnei i ahau. He wā tōna me noho koe hei tauira, he wā tōna me tū koe hei tauira. Āe, āe. Nā, kua, um, kua whai um, hōtaka tō whānau. Āe. Um, tana whānau, tā, wa, wa, ko koe me tō wahine me ngā tamariki, ko Tamariki Taiao te ingoa, e putaputa ana i runga i ngā pae pāpori. Um, He rautaki tērā e whakatupu ai te reo Māori mō te iwi, he rautaki noa iho tērā e, e whai wāhi ai koe ki te haere ki te taiao me ō tamariki. um, yes! no, nōku kē i te tautoko. Nā, um, te wāhanga ki a Kahurangi, ko ia te mea e kaha whakamahi ana i te pae pāho. Ai. Um, te wāhanga ki au ko te puta ki te ngahere, me taku mōhio, ki te kore te tangata e mōhio ki te huarahi, ki te kuhu ki te taiao, Ai, ai. ka kore pea ia e mōhio ki te painga. Ai. Nā kona i here ērā whakaaro e rua, ka mutu, a, i whai pūtea mātou nō, I think, Te Māngai Pāho. Ai. Um, Yes, it was. Kāore au i paku mō, ko au kē te, ko au kē te muscles. Um, tāua, tāua, tāua. Ko koe te kanohi, bro. Engari, um, ai, kia hono ērā whakaaro e rua, ērā kaupapa e rua, um, kia, kia tārewa ngā mea e ngākautia nui ana e mātou te whānau. Kia ora. Um, and he, he tauhou mātou te whānau ki ēnei āhuatanga. Um, mōhio pai au ki te kōrero mō te ngahere, ki te ngahere. Mōhio hoki māua ko Kahurangi ki te whakaako i ngā tamariki. Engari anō te, te kapo i ērā kia tukuna ki te whānau, he uaua bro, nō reira, mihi ana ki a koutou o Arataua me te mahi i ēnei mahi. Ah, nā, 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 e mihi ana ki a koe, my bro. Kaupapa reo, pātai reo tāku. Mm -hmm. Whakaeke atu ana tātou uh, ki te uh, uh, taima mahana o te tau, nē? Ā, piri ana a Tamanui-te-rā ki a Hineraumati. Tēnā, he aha ētahi um, kupu, nē? Hei whakarau mā māua ki tō māua kete. Tēnei putiputi e puta ana i tēnei wā o te tau. Anei ōna kōrero, e ai ki a Matua Tame Malcolm. Ētahi kupu hou. Ai. Ooh, he hou. Ka tīmata pea ki ētahi kīwaha, nē? Ai. Kīwaha. Um, I tēnei wāhanga o te tau, ka, ti, ka kite koe i ngā hua o te rāta Kia ora. e wherowhero haere ana, e kura haere ana. Mm -hmm. uh, tētahi o, oh, he whakatauki, oh, te kīwaha, uh, me rāta tō tipu kia rāta tō tū. Ki te kite koe i te rāta, ka tū ia ki runga i te puhi kaioreore o te ngahere. Mm -hmm. Kei runga ake ia, ka kite koe i te whero. Āe. Anō nei. Pūwherowhero mai ana i roto i te kākāriki. Āe, o, i runga ake i te kākāriki. Kia ora, kia ora. Um, kei te tū takitahi ia ki Āe. runga ake i te ngahere. Kia ora. Nō reira, i au e kī ana, me rāta tō tipu kia rāta tō tū, kei te kōrero mō te resilient. Mm. Ki te mōhio koe, ki te pirangi koe ki te tū pērā, Kei runga ake i ngā, āe, kei runga ake i te aha, te aha atu, Āe. tangata rānei. Me kite ahau i tō takitahitanga i roto i te takitinitanga. Kāore au e te kī mō te tāroaroa nei, engari, um, ko te tauaro tēnei o te tall poppy syndrome. Kia ora. Engari ki te mōhio koe te tipu, te āhuatanga o te tipu o te rata, ehara i te māmā noa mōna ki te piki, piki ake ki tērā taumata. He uaua, Kia ora. 50 tau ia e whanga ana, e ngana ana kia pērā tōna tū. Nō reira, mm. if you want the goods, hea tāna te ki a Willie Wairua? Oh. Want the, Get the Do the mahi, treats, get the do the treats. mahi. do the mahi, get the treats. Me rāta tō tipu kia rāta tō tū. Nā reira, ko te tall poppy syndrome he topetope rāta. Ai. Koira te kōrero. Ah, topetope rāta. Oh, kei te tope rāta. Kei te tope rāta. Ai, toia mai ērā atu rākau a rāta kia noho ia ki, ki o Kia rātou taha. pāpaku te And tū, kia ka haka. kore a rāta e, e tipu ki roto i te ngahere pērā. Ah. Ka rite koe ki te tupuna rāta. Ne? Ah, Tope ai, ana ai, i te ai. rākau, tope hē Ai, nei. rāta ware. I te, ah, tope hē nei i te rākau mea rawa ake. Koira, koira te take i tapa te rākau rāta ki te ingoa rāta. Ah. Kia ora. Tae atu ngā tupu ki konei, i kite rātou i tētahi rākau e tū rangatira ake ai, oh, mm. ka hoki ngā mahara ki a Rāta te tupuna, ka tapa, oh, ko Rāta tērā. Kia ora. He aha tōu kōrero? Kia rāta te tū, me rāta te tupu. Me rāta tō tupu, kia rāta tō tū. Me rāta tō tupu, kia rāta tō tū. Kia ora rāta. Kaua hoki te mingimingi e whai wāhi ki roto i taua whakataukī, kia rāta tō tupu. Hoi anō, um, my bro, e, e te rāta, uh, tū ki te wao e mihi mm. ana ki a koe. Uh, I ēnei kōrero, uh, i ēnei kōrero whakaratarata, whakarāta yeah. uh, i a tātou. Uh, nā, e mihi ana ki a koe, my bro, kia, kia, kia pai te haere. Um, and tēnā koe te tuahine. He hōtaka anō tēnei? Tēnā tātou. Ai. Mauri ora. E te whānau, mēnā e ū ana koe ki ēnei whakaaro, tēnā, manawa, kōnui ēnei kōrero, ka mutu, tākupu mai ō whakaaro. He pai ki a mātou. Something for the people, let's go.